عندك علوم الشعب العراقي من سنة 1920 لحد الآن ما أخذنا راحة أبد. وعلي على امامك عدل امامك من حرب الحرب. جود عائلة. قول يلا قول يلا على راسي على راسي قول يلا قول يلا قول يلا قاعد نطلع حد ياكل الله يخليك الله يخليك الله يخليك هذا كل شيء انتهى كل شيء انتهى. شافوا من أسوأ حالات الضيم بالمحافظات المحتلة من قبل داعش. ماربورو أول تجارة بحياتي، يعني صار لي 3 سنين. تعال هون ايش راح تسمى؟ فزين قلنا أول ضابطين هو اللي يفوت علينا قبل نسميه على اسمه سجاد. داعش أمامنا، وإن شاء الله مقابرهم راح تصير هنا بالعراق. يقول الأسود هذا بيدك مالته خليه الأسود. إيه بيد أحمد صلاح. هو بدأ صار لي 15 سنة. شلون يلا ماشي. نشوفهم صباح. اي والله. يلا يلا اوكي. تقريبا بال 150 واحد وياي. حسن خلي السايق مالته يطلعه، ثقم محمد اذا ما طلعه اربطه هو واخذه مكان الشفل. تعاليش يا ولد يا ولد شباب، جيب سيارتك حضر الثيم ويا عامر. يلا خلينا نطب على بيوتنا احنا ذا. ماشي يلا اخوتي ركبوا لي سياره. طرق مزودة. بالك لكم مفخخه بالبال. شوف وين طارت. هذا زروات. ضرب 4 ضربات. ضربة من طيار. ولا ضربه جويه 10 من داعش وقتلوا. سويتها سوينا واغسل الجسر. بغداد بعد. تقريبا عمر كامل مو مرحلة احنا نقول. يعني أنا مواليد 83 ولدت بالحرب العراقية الإيرانية. 20/3 مالتنا مال صدام حسين. 3 ميلادية. مأساة طفولتنا. واحنا على نفس الحروب ما تغير شيء. والقرار راسي.
كل شوف الدواعش حتى المدارس مال شو اسمه ما خلصت من عندنا. شوف شو مسوين فيها شلون مفرشينها No sleep, don't هم مصوبوا. هم صوبوا؟ ايه اذا ما نراعي هناك ناخذ اللي نبي شيء. هذا يقول راح ناخذ على العشاء ويانا. ما متعاملين وياهم كضباط منتسبين، عائلة واحدة. Guys, let's go. يلا خلينا نروح. أنا عندي عائلتين. عائلتي بالموصل، عائلة موجودة هنا. بوسة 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 بوسة. ما لك شغلة بي، ما لك شغلة بي. تريد مرق؟ خبز؟ هاك بابا. زينة هو يعني واحد حياته يرضى له. قاعد هنا خلنا نقعد ها. يا الله احس يعني العائله اللي بالموصل تحتاجني اكثر من هالعائله. تفكيري كله بيهم والله. حتى مرات افز بالليل، افز من النوم اخابرهم. ظلموا الدنيا، ظلموا الدنيا. وعد قال خابرني راس سجاد حتى قال بالسكين عندنا واجب. ملخين اكو واحد راسه طاير والله ديانات لو شو يعني ممزقين. ما طلع واحد عدل. لا بس هذا بس لا اهل واحد. حلو بالموصل ايه علاوة تطير واحد. صار ايش قد؟ دقاتل. هل اظن انت راح تمر بحروب لبقيه حياتك؟ اكو شيء احساس؟ اذا احتاج العراق اكيد. مرحلة الطفولة لحد ما كبرنا بأنه احنا كلها حروب. أولا نموت عن قريب إن شاء الله نموت. هو هذا روتين احنا ما نقدر نغيره يعني. هو هذا احنا واجبنا.
This is a story about the people of Mosul and the slow grinding battle to free them from Islamic State. They are the overnight refugees, quietly fleeing the war and the 2.5 years endured under rule by caliphate. Now wondering what comes next. And these are their liberators, the Iraqi Army's Special Force units upon whom so much now rests. They were children when Saddam was defeated. Now they're at the vanguard of the biggest battle of their lives. Sons of Iraq fighting to reclaim Iraq and the reputation of a force so tarnished by the past. The army which once fled Mosul is back. These elite units trained by the West. If you want to see what the front line against Islamic State in Iraq looks like now, this is it. They've been here since October, going from house to house, forcing their way in, and always with the same question. هذا الله ينتقم من الدواعش لكل شيء ما خلوا علينا الله يهجم بيكم ان شاء الله. الله يحفظكم ان شاء الله. هلا بيكم. افتح الباب. افتح الباب. جيش عراقي جيش عراقي. الله محييكم. لا تخافين يما لا تخافين ماكو شيء. لا فيكم احنا. صعدونا على السطح. وين ما تروحوا روحوا اخواني انتم. تعالوا على السطح. حتى البولي ده فوق البنزين. Is this shocked relief that the jihadi fighters have finally gone, or the fear of a Sunni confronted by largely Shia soldiers? جناسيكم. هذول اثنين ولادي وهذول ولاد اخوي وهذا بس ايش بهويتي ايش بهويتي ايش الله لا يجعل. كانوا هنا يمكن داعش؟ كانوا بالمنطقة داعش؟ داعش ما موجودين ما بيضربوني ويمشون. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. ما احنا اخواتكم الله واهلكم يعزك. مو غربة. والله يا بتحب. الحمد لله وش. لا تخافون عمي لا تخافون. لا تخافون. It is the gentlest of exchanges, but in their midst, an army accused in the past of countless sectarian crimes. زين هسه يعني زين ما عندي موس كل شيء هذا موس ولا ماكينه. طب جوا طب جوا طب جوا. واللحايه زين واحد حجي. لا ما يصير احنا ما نقبلها. واللحايه والله على الواسع. From beard etiquette to the new rules of the road, civilians can't use their cars. يوم ما انا اروح قربانك وانت على راسي بس مو بيدي. But as this Lieutenant Mohammed discovers, in Mosul, there are some wily negotiators. يا اخي لا تخليني بموقف محرج قدام الدنيا. يا اخي مو بيدي انت بتفهمني بس افهم. هذا مو بيدي. هذا مو بيدي. اكو اوامر. ايوه. ممنوع على الشارع على الشارع. يا اخي ممنوع. مو بيدي لو بيدي خليك تطلع. انت تستعمل معي قربانك يا امي انت والله نحن ترى مبهدلين يعني. مو بيدي يمه والله ما شفناه والله شفناكم ما صدقنا والله. بس انا مو بيدي ما صدقنا. مو بيدي افتهميني الولاء. This is a conflict where army snipers populate rooftops, principal hunters of the elusive insurgents below.
28-year-old Mustafa, originally from Nasiriyah in southern Iraq, is his unit's sniper-in-chief. ورا الباب بس مو هنا مو على الشارع. Identifying insurgents from civilians poses a constant challenge. هوال لا هذول ويا ما عندي سلاح. هذاك واحد شوف ما عنده سلاح. مو عوائل؟ عوائل ايش تسوي له؟ هذا عائل. اي شاب قاعد ابغى انا هسه. حيدر وين رئيس حيدر؟ A woman approaches the soldiers, but the fear of suicide bombers is ever present, so they fire a warning shot. الله يخليك لا تضرب اخاف الله يحفظك لا تضرب. اشرف الله يحفظك. انهي اشرف. الله يحفظك والله جهالي تعال هذا ابني والله الليل كله قاعد جوا بيتنا على الشارع يخوف. الله يحفظك. صحيح لا احنا ندري بكم عوال ما جينا. والله حتى على التضام حتى بس تشوفونا قريبنا يقولوا ماكو احد بيدكم يضربونا. احنا جايين على موتكم. هسه راح نظل هنا بالشارع. لا هسه راح ينزلكم رئيس. Eventually, she persuades the soldiers to let her and her family in, without any checks. السلام عليكم. And once inside, there is one thing, above all else, she yearns to know. انتم ما دولة اسلامية ما كل رشدي قلت هذول دولة والله خاف نحكي يضربونا بالله يقتلونا. ليش راحت الدولة ولعت. انت من الصبح من الساعة 6 عاد اراقبكم حتى قال لي رشدي قلت له يابا ما عندهم لحاية قال لي لا. If she is overwhelmed by this news, Naif, a staff sergeant in this unit, appears slightly overwhelmed by her. كل شيء ما هذولات يمنا روح هذا المناطق كلها السوق مفتوح الحياة طبيعية كل شيء ماكو لا دولة مقدرة ولا هم يحزنون. As the reality kicks in, it all becomes too much. Taken to a room for first aid, here is Mariam, veil removed. أنا أظليت بس أراقبكم كل شوية. احنا لاجين هاي أم الإسهال أم مريم. الله يحفظك. والله متنا من الخوف وبالله. لا ما تعبت ما تعبت. And as they leave over a neighbour's wall, the husband curses the self-declared leader of Islamic State, al-Baghdadi. الله ينعلك وحق بغدادي. نعلة الله عليك بغدادي. بركة يا بغدادي. Mustafa now takes up a new position. His commander, Wamir, looks on. سيدي يوم المشكلة ما يعبر مدني ويعبر ولا داعش شلون؟ ما قاعد أتبه أنا على هاي الشيء. مبين شال سلاح طيح. ما شال سلاح ولا أرمي عليه. On this occasion, no shot is fired. تعال نشرب شاي. For Staff Sergeant Naif, there's a moment to call home. حبيبي متشغلين حبيبي And this is what his work looks like. ISIS fighters are a matter of meters away, up that street. They hotwire a car. They think a suicide bomber could be coming. يلا مدني Clutch screeching, the white Toyota is taken down the road. For all the high-tech armoury, this is how you defend against suicide bombers.
يعني تعال تخير واحد يجي يشوفهم هسه اذا واحد اجى طبل شيل البوشيه لا حد يجيني بالبوشيه داخل يبلع رفض اقف واحد يشوف لا تسوي الهوسه هنا. Wherever they go, the shadow of an often hidden enemy looms. يعوف الفراش دروعتهم كلها، حتى انت البس درعك، هسه انا شنو فرقي عنك؟ ليش انا لابس درعي وانت نازع درعك؟ يعني والله ما يدري يعني هسه انا وين كنت قابل؟ اجيت تستوي من المطعم؟ ما دخلنا عن سيدي لا طالب الواجب لو لا. And this time the suicide bomber gets close. Very close. انفجرتنا من هاي الساعتين اجت. Windows in the soldiers' house are shattered by the blast, and on their roof they make a grim discovery. هذا اللحم مال داعش صار تكه. تكه من نصر. It is early evening. Mustafa has left his position to help a wounded civilian. In one of Mosul's ubiquitous sniper alleys, all are in danger. علاوي تعال زلمه من الناس شدك يضربنا بساعه حتى وديه بالدنيا المغرب ترى. المستشفى ودوني. واحد مفتري عوادي اثنين ثلاثه. باندي. فل العرب وانا فل اياها. تعال. Shia soldier helping Sunni civilian. جيب له مخده علاوي. Or just one Iraqi helping another. وين المخده؟ هذا شوف اكو دول ما تنزل لغات مكان اضغط الله ياكم بسلام على كيفك الله على كيفك مع القادم ما انت غيرك والله ما عندي غيرك انت الوحيدة اللي حتخليها ببالك والله انا غبي واصبر. While Lieutenant Wamir whispers sweet nothings, downstairs they do a spot of laundry. Some review the day's events. And for Mustafa the sniper, there's time for a brief massage. مو اصابعك تفرج شوبك. On the roof, as night falls in Mosul, others keep watch. This is also the time when Islamic State Radio, Radio Dula, likes to broadcast chat shows. This one advertising tomorrow's suicide bombing. ساعات أبو عمارة في هذه الحياة الدنيا الفانية قد باتت معدودة. يحاول أن يستغل تلك الساعات بتعليم إخوانه لكتاب الله، إخوانه الذين يسيرون على دربه. ولكنه اليوم يحمل هم أمة إسلامية بأكملها، يحمل هما لا تحمله الجبال الشاهقات. كان أبو عمارة عندما يشاهد ما قمنا بتصويره يبتسم ويقول: هل سأشاهد الإصدار وأنا في الجنة؟ And then it begins. اليمين يمين المدرسة من فوق السطح دا يرمي، من فوق السطح دا يصير رماية. تي 40 ما عنده غير 300 اطلاق هسه حاليا، بس 300. سيدي صحيح، وانا عندي 400 هسه ما رمينا غير 100، الرماية كانت كلها على البيت.
صارت المويه من هالبيت وهالبيت المناطق من هنا. هاي مناطق العمايل؟ صحيح رئيس. والجامعة هاي التعرض. هاي صارت رمايل؟ طبت علينا البحر خلتنا النص. هذا البيت اللي قدامنا ايش بيه؟ لازم ناخذ هذا البيت ونغطي هذا البيت. نقطب هذا البيت ونفتح رصد هناك. As each street is taken, houses are searched. Nice. In this one, recently abandoned by militants, they discover radios and a cache of weapons. هاي البامبر يشعلها بالنار من هنا واكو جوا مادة C4 او مواد. هاي المشالح اللي كانوا يستخدموها الدواعش. For those suspected of fighting under the IS banner and the brutalities it brings, justice can be fast and at times rough. Some of these men were ultimately released, the fate of others unclear. But how to detect a jihadist in your midst? One clue, check for a recent trip to the barbers. شعره سوام زين. سوام زين بابا هذا زيان جديد. لا مقرطب والله ما لا سوكم زين يا ارضع. هذا الولد هسه جيب لك اياه. زين خير عليك. دقيقة صار لك بسجن 5 أشهر. والله دمروني والله وحرموني من اهلي والله. زين هاي الفلوس من اجيب؟ والله ملاتي. هو انت كنت تتلقى حتى ما هذا الورقه بجيبه 5 اوراق ومنها 20 مستنسخ 3 جنازه. US dollars and multiple IDs, often hallmarks here of Islamic State. والله ما عندي شيء محمد سيدي والله ما عندي شيء والله بطلوا الدواعش والله التليفون مالته ما فارغ. تليفونه فارغ كل شيء لا رسائل لا مكالمات لا دنيا ما اصحى. He was later handed over to their commanders. What happened next, we don't know. Anmar, a first lieutenant, the only high-ranking Sunni soldier in this unit, understands the value of informal street-level intelligence gathering. هذا البيت كانوا 11 مو 11. لا مو 11. شفتوهم وشفتوا تعاملهم. بابا انا متاكد هم اكو بهم ترى طلعوا ويا العوائل. انا متاكد كل زين. يعني هذا ما نعرفه يعني ما قرايب. انا اللي اعرفه انت اللي يقول بيت ابو ميسر والله ما اعرف. صح لو ما صح. كناتير كليتها اعلام مال داعش والعصبه مال داعش وبالتنور الطيني الفوق عندهم بالسطح اوراق مال حسبه محسوبه. والله يا رجل والله الله بكانك فلا نعرف هسه علم الحجر. As they edge deeper into Mosul and another street is taken, the soldiers relax. شوف البراءة شوف الحزن مبين على وجهه شوف. Locals offer tea to the soldiers. Moments of civility in a city immersed in war. الله يسعدك اليوم علي مهدي. شرع غصك من الريحه يا علي مهدي يا اخوي. الله كريم ان شاء الله. اعطيهم خطيه. مهند اخو ابو زاكو. هذا جهاز. احنا انتظارك سيدي. Yes. In the house commandeered by the soldiers, the owners return to collect a few belongings. The soldiers, led by Anmar,
apologise for the disruption. حجي انا ترى قلت له احتمال باكر عقب متحركين ترجعون هنا لا تاخذون يعني غرضكم ترجعون هنا بهالبيت. ان شاء الله ان شاء الله. هلا بيك. مطور على البيت، قلت احنا بعد يومين متحركين ويرجعون هنا. الله يخليك. والله يابا لو ما انتم يعني لو ما انتم ذبحونا. اي الحمد لله. شهاده ما تقول لي؟ حسن كذب والله كذب ابو حسن مستحيل ما يدور عليك. Outside, several civilians want to share with the unit accounts of life under ISIS. يعني تسمى جايين حجة الإسلام كان يجينا شيء موبايل يخبر إعدام. آخر فترة مشينا والجقارة قال لي فوت جولة شوف على الكرفان يم جمع الزرق كرفان فوتني عليه جو وجلدني 25 وقال لي جيب غرامة 50,000. يعني ما فتم احنا ما يعني حتى خطوة خشعناكم عملنا ان شاء الله بجهودكم ان شاء الله. In all of this, a glimpse of a new future for Iraq, perhaps. But these are fleeting moments. In this enduring struggle, there is an unrelenting threat, such as the father boasting on Radio Dula of having persuaded a son to become suicide bomber. أنا شجعت على عملية الشهادية قلت لك إنه هي الطريق للجنة. هو غسيل دماء الكلام هو فعلا غسيل دماء بس بإيش؟ بالكتاب والسنة. توجه رسالة إلى الآباء القاعدين على الجهاد. والله نصيحة لهم أول شيء اتقوا الله في أنفسهم. أخوته كمان إن شاء الله يسيروا نفس الطريق بإذن الله. Next, we hear from the bomber himself, from the sound of his voice, just a child. إلى الآن قاعدين على الجهاد. صيتك لهم يشوفوك قاعدين على الجهاد. نسأل الله رب العرش العظيم أن يهديهم. والله يتوبوا إلى الله عز وجل وذهبوا إلى الجهاد. Then this from the soldiers. تعال سياح خلينا نلحقهم يا معواد. For weeks, ISIS had been an almost spectral presence. Now, it is anything but. A suicide bomber has destroyed the unit's Humvee. There were no casualties this time, but there would be in the weeks following filming. Mustafa the sniper, shot in the arm. Mohamed, still in hospital recovering from gunshot wounds. And Mohammed, maimed by a booby-trap device in the recapture of Mosul University. Progress is slow here, but progress it is. The people of Iraq are clawing back their land. The battle for Mosul continues. As Iraqi forces inch closer to retaking the city of Mosul from the Islamic State, one of the prizes in their sights has been the Al-Nuri Mosque, one of Iraq's oldest and most important landmarks, and the place where ISIS leader Abu Bakr al-Baghdadi first proclaimed a caliphate in 2014. But as of today, the mosque is gone. The Iraqi army says ISIS fighters blew it up rather than see it captured. ISIS blames an American airstrike.
It's another ugly milestone in a grueling and bloody fight for the city. Ben Anderson is in Mosul with Iraqi forces. These families have just escaped ISIS. As Iraqi soldiers slowly clear buildings, desperate civilians take their chances and run towards them. For over 8 months, they have lived under siege, facing constant shelling and airstrikes in their homes, and the threat of murder by ISIS if they try to flee. Hundreds have already been gunned down as they try to escape. اختي ما شايفها 6 اشهر 6 اشهر. As they run from gunmen who are shooting from houses just 50 meters away, one man spits on the rotting corpse of a recently killed ISIS fighter. These civilians made it, but minutes later another man was shot and killed on the same street. I've never ever seen relief like that on anyone's face. Every day, hundreds of civilians are fleeing from Zanjili, but something like 100,000 are still trapped in Mosul's old city, the last neighborhood that ISIS still controls. So this is Zanjili, one of the last few neighborhoods in West Mosul still controlled by ISIS, or partly controlled by ISIS. There's a body of an ISIS fighter there. But it's also partly controlled by the Iraqi security forces now, and everything, every car, every house, every window, every door is just completely destroyed. That's an artillery shell going out. ISIS have had months to fortify their positions here. Many of them are battle-hardened, well-trained, and both unwilling and unable to surrender. They are fighting to the death, which makes progress against them excruciatingly difficult. It can take a day to clear a single building. In this one house, 3 ISIS bodies are left to rot as the fighting continues around them. Do you know how he was killed? تقدمنا نحو المدرسة، واجهنا من المزغل، طلعنا، بس هو كان ما شايل سلاح، ما أعرف مرتبك يعني خايف بوقتها، أخذت له ورا الباب، طلعنا النوب قتلناه. وتعرفوا يعني الداعش يعني الباقي يعني شلون نقول من ناحيه وجهه مبين حتى شكله يعني شلون نقول شكل قبيح لا اخر درجه. Iraq's armed forces have less than 9 square kilometers left to recapture. These last few neighborhoods are proving to be the most difficult. The battle was supposed to be over months ago. An estimated 50 ISIS snipers are fighting from Al Jamouri Hospital. It's one of the tallest buildings in Mosul and allows them to inflict many casualties. So, how significant will it be if the Iraqi security forces take the hospital? الجانب العسكري منطقة مسيطرة على الأحياء، يعني جاي شبه تلقى مسيطرة على باقي الأحياء كلهم. فمن يقعد قناصين يقعدون يسوون قناصين اسمع بس مكان كمستشفى هيك مكان مسيطر وعالي بأبنية هواي غرف هواي مكانات يقدر يسيطر عليها هواي يتنقل بداخلها. Major al-Shamari says the snipers have surrounded themselves with hundreds of civilians and have a 360-degree view of the city. They have snipers positioned all over their territory, and they have killed many soldiers. In a recently cleared school, Iraqi soldiers found a cache of weapons. خير دليل هاي أسلحتهم وهسه هم جوهم انتهوا قتلوا على الطرق والشوارع. And do you think they will try and surrender, or will they fight until they are killed and finished? لا ما راح ينسحبون. This is the 36th Brigade of the 9th Armoured Division of the Iraqi Army. They've been on the front line since operations against ISIS started in October last year. In the 3 days we spent with this unit, they alone lost 7 soldiers. These men, trained to fight in tanks, have no choice but to fight on foot, taking one building at a time. It's a painfully slow and grueling process. As the soldiers push on, one of them is shot from just 2 houses away. Despite being regularly pinned down by sniper fire, the soldiers have to forge ahead.
knowing this will lead to further losses. Today, their goal is to liberate a school that they say 10 ISIS fighters are shooting from. To try and avoid the sniper fire, the soldiers blow holes in connecting walls and edge their way closer and closer to the school. As they get closer, bullets zip and crackle over their heads. Just a street separates them from the school. But the incoming fire is so great that they still call on American and Iraqi air controllers to repeatedly strike the building and kill the ISIS fighters. So the school, where they said there were 10 snipers, got hit with 2 airstrikes and goodness knows how many shells from tanks. So this just shows you why these last few neighbourhoods are proving so hard to clear, because they get pounded from the air all day long and all night. One group of soldiers advances towards the school. They fire wildly and even resort to throwing hand grenades. 2 soldiers have been killed while storming the school, almost certainly by friendly fire. After over 8 hours of vicious fighting, the 9th Division finally takes the school. Once the bodies are taken away, enraged, the soldiers fire into the air and back into the school. So it looks like this part of the school, at least, is liberated. But look at what a liberated building in West Mosul looks like.